Үтүө күнүнэн оҕолор! Бүгүн ахсаан уруогар түргэнник суоттуур саҥа ньыманы билиэхпит. Оҕолор, ахсааны тоҕо үөрэтэбитий? Дьэ ким билэрий? Эрэ, ыспартисмен быччыгын күннэтэ эрчийдэҕинэ эрэ күүстээх уонна кыайыылаах буолар. Онтон математиканы эҕиргитигэр суоттуур буоллаххытына, мэйиигит түргэнник толкуйдуурга үөрэнэр эбит. Онтон түргэнник үлэлиир мэйии күүстээх диэн буолар. Биһиги бу көрөр уонна туттар тэриллэрбитин ахсаан ньыматынан оҥороллор. Холобура, космоска ракета ыраах көтөрүгэр эбэтэр эһиги туттар телефоннаргытыгар Ютубу көрөргүтүгэр ахсааны туһанан оҥороллор. Ахсааҥҥа мөлтөх үлэһит ити төлөпүөнү оҥорбута буоллар, кини үчүгэйдик үлэлээбэт, космоска ыыппыт ракета эмиэ ситэ көппөккө охтон хаалыа этэ. Атаннык үлэһиттэр аҕыйах буоланнар, биһиги үчүгэйдик олоробут. Ону таһынан ахсаан мэйиини эрчийэр. Киһи мэйиитэ куруук эрчиллэ сылдьар буоллаҕына, түргэн телефон курдук үчүгэйдик үлэлиир буолар. Дьэ онон дьарыкпытын саҕалыыбыт. Бүгүн төгүл диэни барабыт. Биэс бөрө холбоон хас атахтааҕый? Ону билээрибит эбэн суоттуур буоллахпытына, маннык элбэх сыыппараны суруйабыт. Түөккэ эбэбит түөрдүү, онно эбэбит түөрдүү, онно эбэбит түөрдүү, онно эбэбит түөрдүү. Тэҥнэһэр. Онтон төгүл диэн маннык суруллар. Биэ төгүллүүбүн түөккэ. Маннык төгүллээн суоттаатахха, быдан түргэнник элбэх сыыппара сууматын билиэххэ сөп. Төгүл бэлиэтэ судургу туочука. Эр оҕолор, суоттаах көрүөххэ. Алтаны үстэ эбэбит. Ол аата алта, эбэбит алта, эбэбит алта. Тэҥнэһэр 18. Бу дьайыыны төҥө көбүтүнэн суруйдахха маннык. Алтаны төгүллүүбүн үскэ, тэҥнэһэр хаһый 18. Чэ, көрсүөххэ да оҕолор.